Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Czysta Dziewico Maryjo, przyczyno naszej radości, módl się za nami do Boga, gdy dzień osiągnął połowę. Kiedy słoneczne promienie paliły kraj Galilei, poszłaś z pośpiechem przez wzgórza, by służyć Matce Proroka. Pomóż nam serca otworzyć na bliźnich naszych potrzeby. Uproś nam miłość uczynną, wytrwałość w pracy i pokój. Panu, któregoś zrodziła, by stał się naszym zbawieniem, chwała niech będzie na wieki, w jedności z Ojcem i Duchem. Amen. Anioł Gabriel powiedział Maryi: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Twoje słowo, Panie, jest wieczne, niezmienne jak niebiosa. Twoja wierność przez pokolenia, umocniłeś ziemię, by trwała. Wszystko trwa do dzisiaj według Twych wyroków, bo wszelkie rzeczy Ci służą. Gdyby Twoje prawo nie było mą rozkoszą, byłbym już zginął w moim utrapieniu. Na wieki nie zapomnę Twoich postanowień, bo przez nie dałeś mi życie. Wybaw mnie, należę do Ciebie i szukam Twoich postanowień. Czyhają na mnie grzesznicy, aby mnie zgubić. Ja zaś przestrzegam Twoich napomnień. Zobaczyłem granice wszelkiej doskonałości. Twoje przykazanie sięga dalej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W Tobie, Panie, ucieczka moja, niech wstydu nie zaznam na wieki. Wyzwól mnie i ratuj w Twej sprawiedliwości. Nakłoń ku mnie swe ucho i ześlij ocalenie. Bądź dla mnie skałą schronienia i zamkiem warownym, aby mnie ocalić. Bo Ty jesteś moją opoką i twierdzą. Boże mój, wyrwij mnie z rąk niegodziwca, z ucisku złoczyńcy i ciemiężyciela. Bo Ty, mój Boże, jesteś moją nadzieją. Panie, Tobie ufam od młodości. Ty byłeś moją podporą od dnia narodzin, od łona matki moim opiekunem. Ciebie zawsze wysławiałem. Stałem się dla wielu przedmiotem podziwu. Ty bowiem byłeś mym potężnym wspomożycielem. Pełne Twojej chwały były moje usta. Sławiłem Cię przez dzień cały. Nie odtrącaj mnie, gdy będę stary. Nie opuszczaj, gdy siły ustaną. Albowiem moi wrogowie o mnie rozprawiają. Ci, co czyhają na me życie, odbywają narady. Mówią: Bóg go opuścił, gońcie go i chwytajcie, bo nikt go nie uratuje. Boże, nie stój z dala ode mnie. Boże, pospiesz mi z pomocą. Niech się zawstydzą i upadną wrogowie mej duszy. Niech się hańbą i wstydem okryją szukający nieszczęścia mojego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja zaś będę zawsze ufał i pomnażał wszelką Twoją chwałę. Moje usta będą głosiły sprawiedliwość Twoją i przez dzień cały Twoją pomoc, bo nawet nie znam jej miary. Opowiem o potędze Pana. Będę przypominał tylko Twoją sprawiedliwość. Boże, Ty mnie uczyłeś od mojej młodości i do tej chwili głoszę Twoje cuda. Lecz i w starości, i w wieku sędziwym
Nie opuszczaj mnie, Boże, gdy głosić będę moc Twego ramienia i potęgę pokoleniom, które przyjdą, i sprawiedliwość Twoją, Boże, sięgającą nieba, którą tak wielkich dzieł dokonałeś. Boże, któż jest równy Tobie? Zesłałeś na mnie wiele srogich utrapień, lecz znowu przywróciłeś mi życie i z ziemskiej otchłani znów mnie wydobędziesz. Pomnóż moją wielkość i pociesz mnie na nowo. Chcę Twoją wierność wielbić na harfie, mój Boże. Będę Ci grał na cytrze, święty Izraela. Rozradują się moje wargi, gdy będę Ci śpiewał, i dusza moja, którą odkupiłeś. Także mój język cały dzień będzie głosił sprawiedliwość Twoją, bo szukający mojego nieszczęścia okryli się hańbą i wstydem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Anioł Gabriel powiedział Maryi: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Tak mówi Pan, Bóg zastępów: nie lękaj się, mój ludu, który mieszkasz na Syjonie. W owym dniu będzie zdjęte brzemię z Twoich pleców i jarzmo z Twojej szyi. Pamiętaj o nas, Panie, bo upodobałeś sobie w swym ludzie, i przyjdź nam z pomocą. Módlmy się. Boże, w swojej ojcowskiej dobroci wysłuchaj nasze modlitwy i światłem Twojego Syna, który nas nawiedza, rozjaśnij ciemności naszego serca, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.